All the wages will low, and the winds don't blow, and it's time for us to leave. Ide sa mnom. Idemo do smrti sa našim kapetanom. Posada od 10 miliona gusara kreće u borbu Protiv zla. Portugalije, Engleske i Francuske. Tako je! I Holandija može puškuriti. Našu zemlju oduzimaju. Misle da mogu vladati Karibima. Duhovi Kariba, probudimo se i krenimo u odbranu Kariba. Živeli Karibi, živela Srbija! Kapetan. Srbi nikad nisu imali kolonije, tako pušten Srbi nikad nisu imali robove, mi smo zemlja slobodnih ljudi. Tako je, pušten kurac bre. Dok su, ovako, slušaj ovako. Na brodu kapetana Francuska, Kariba Nemačka, Tita Holandija, bilo je Španija. 254 Svi mogu člana nam ga posade. Tako podri. Svako je imao svoj zadatak. Nisu propustili ni jedan, ni portugalski, ni engleski, ni nemački, ničiji brod. Tako je. Nijedne vojskovođe, nijednog cara. Branili su svoju zemlju. Branili su je na moru. I na kopnu. Nisu neprijatelju dozvolili da otkriju gde je tačno njihovo gnezdo. Tako je. Zajevo gnezdo. Pravi Da sve pirati Karibi nikad ne daju kriju. gnezdo, brate. Tako je. I dok je u vreme odvođenja robova iz Afrike u Ameriku trajalo, u Srbiji je vladao zakon gde ako si rob i dođeš na tlo Srbije, Srbija ti obezbeđuje da budeš slobodan čovek. Bilo je ilegalno robstvo. Vidiš, u toj borbi protiv Engleske, Portugala, Sloboda! Holandija i Nemačke. bio sam i ja. Mnogo maski sam promenuo. Jedna od njih je i Stealth Assassin, gde život Stealth Assassin. koji me je naučila su me Pravi pesme avatar i ritma žive nereda. zauvek. I mislim da je ritam nereda, brat moj Boban, ceo život pevao meni. Put bez nađa. Tito. Jetzt sag ihm Ninja. Jetzt sag ihm Ninja.